Wa do, wa la, wa vbe puka. Vbene uwẹ de ban yan, do vba ma, ọ ma, ọ do avbe. Wa ghẹ ruẹ. De ne ọ mẹ miẹn vbe agbọn, de ne mẹ ma. Ẹ gu vbe tama ruẹn. I ma rre nuẹn. U miẹn wan. Ruẹ wan. Ai rai. Ọ wẹ rai. Wẹ ya tama mwẹ wẹ, ẹ bẹ ke wi fi ga e, ọ ma gba e, mẹ i wa rre na, I na wa rriọ ẹ. Ọ da wẹ ni. Shege. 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 Driver. Dọmọ sir. Ẹ sir. Chi. U kele kie ọkhan ni vberriọ. U wa kie ọre. Ghe, wa khian kie ọkhan ni vberriọ. U wa mu ẹn wa wẹ. I ru ne ukhu ọvbokhan wẹ fua. Ah, silver and gold ọre uwẹ ya. Ni mẹ ke gualọ mẹ ma miẹn. Gualọ wa miẹn. Agba. N tama wẹ, I khian rrie ore nian. I te lele egbe ko ere, ẹgodo vbe owa na. I gha do vbe aro ekun ẹhẹn wa bọ. Wa. Esi ni ma na khin o, ọmọ na mo se, he, he. Do yọ wa vbe la emwa na ban. Owẹ ne ọ ya khian lọ compound na, ya ni ne ọ ya kpa. Shut up your mouth! Yes, sir. Ọmọ na mo se, ẹ o, Sabato, te uwa ho ne uwa khuọnnọ ọmwa kọn viọ ye ọmwa ta tobọ a. Obọ kan rẹn vbe egbe imẹ, eke mẹ rre obọ kan wẹ re. Emmanuel, Emmanuel, ọ Emmanuel. Will you shut up? Ẹ wẹ ko ye church. E church ni ka wa yo, ọ rẹ gha Satan ye lala, erha ẹre ghi fiya, iran ma rre do nọ ẹmwẹ, ẹmwẹ la hẹ ni rre. Uwu ghi mu ẹghẹ dian, u na vbe mu ẹghẹ dian, ọ na wẹ kuọ. Vbene ọ da so, ọghọ ga, this your girl na, wow. Wa gu ẹre kọkọ ọfẹ gbo ya fẹfẹ. Eba eke ni kita la wẹ emwi ọkhọ na ya họ. Ẹ i gu wẹ dodo vbe ẹke mwẹ ẹdẹgbe. U rhie 10,000 naira mẹ. Ego dọ ru wẹ ya. Te guẹ ye ọviẹn họn, Osasu ye West, Chọngbole ghiẹn rre uwa, Osagbẹmwẹ zẹ ne ovbi ẹgbẹ ka, Akugbe Osagiẹdẹ, gẹrẹgẹ, Moonlight Audio and Video Production vbe nọmba 9 kevbe nọmba 11 Ẹkẹwan Road, kevbe Bambi Multimedia vbe 146 New Lagos Road. Ghe mẹ ne wa rre evbare, u bẹghe mẹ wo. Mẹ rre egbe mẹ wo vbe nian na. Produced and directed by Osasu Yiwẹ. Ọmọ emwi eso ne ọ bọda mwẹ. Ẹ ma. Unu ni mwẹ zẹ evba mwẹ o. Ẹ sọ ẹ. Ah. Orhu yẹn wẹ khin vbe egbe ya. Wẹ ma wẹ mẹ ọmọ mwẹ vbe owa. Koko. Ọmọ eva, okpia ọkpa, okhuo ọkpa. Ah, ọni iran lọghọ nian, ẹni gia ru. Sweetheart, irẹn wu ọmọ mwẹ vbe owa. Iye unu vbe ye rhie mwẹ zẹ evba mwẹ. Ọ do kue eva. Oh, ẹsọ ẹ. Ye vbene uwa miẹn mwẹ na, I mwẹ orhiọn vberriọ ne a ya rrie okhuo eva. Orhiọn vberriọ, I wa wu. Okhuo ọkpa ni wa mwẹ ni, ọni wa sẹ mwẹ zẹ, I sẹtin ye ye, ya wa rinmwian wẹ, do ma ya rrọọ zẹ vbe ọse zẹ vbe gba khian. Ọse wẹ ya mwẹ ọdọ, ya vbe ru ye obọ nuẹn. Ma, wa kọle kemwikemwi ya wẹ nuẹn sẹ ọre, ne ima gba rrọọ zẹ vbe ukporo ukporo ukpogieva, I sẹtin. Wẹ ghẹ yi mẹ gbe zagha mu fua. Ẹo, ya gbe zagha. Ọna ghi zagha ẹsọ rẹ, ma understand mwẹ. Ọna wẹ ya vbe viẹ na. Avbe na khuẹn. Ọna ma sẹ na viẹ yi. Oh, Christ. Ẹ i viẹ sẹ. Ọna ma sẹ na viẹ yi. So, ẹ mu guẹ guan na. Okay, ọma, ọma. Wa wẹ mẹ ye wẹ na nia. Eh? Wa wẹ mẹ ye na nia. I ho ne ukhu ọvbokhan wẹ fua. Ah! Ẹ o, silver and gold ọre uwẹ ya. Eh? Ni mẹ ke gualọ mẹ ma miẹn. Ye gualọ wa miẹn. Agba. Èyí ma mẹsẹ̀ ní ká ta sí o. Eh? Ayi la wa mi nù. Ah, oh, gari last man. How? Èmi ni wẹ a ta deba. Ẹ ma ta. Ẹ gele wa nọ. Na ka ta gbera sẹ. Ọ ni, ọ na mi o, ma believe me. Iye o ẹkẹ. Emwi na vbe a joke vberriọ evba. Ya. Hey! Ere ka ne Sharon na ukpu, ọ wa ukpu khian. Ọ yi na ologbo ne ọ hanmwa. Ọ ta sẹ piẹ, piẹ. I na mu evbare ladian passage vbe nẹ dia. Ọ tọ sẹ evbare nẹ, vbọ sunu wẹ emwi rhọkpa. My brother, I wa regret gẹ ni. Ikpa ighe involve egbe mwẹ. Ọ wa rre, ivbi iran mwa. Vbene ọ wa ya gu mwẹ guan, my brother, ya tama wẹ ohu ne ọ gha mu mwẹ, te I ya gbe ọmwa wa. I wa ghẹ ma emwi rhọkpa wẹ, I na wa kọ ẹre kọ ladian. Na wẹ ọ wa la uwu ima na. I wa do ezigha. Ọ gbe o. Mu obọ yọ, okpia u khin. Wẹ mẹ ni mẹ a khin. Erha ọmọmọ. Ẹ dukọ ọmọ bọre. Wẹ ta wo nu na. Ao, wẹ tama wọn. Wẹ wa tama wọn. Ee, Sharon. Wẹ mẹ wọ kie pin code ọghẹ. Huh? Wẹ mẹ wọ kie. Ẹ wọ vbe block ẹ. Wọ kie pin code, wọ vbe block pin code ọghẹ. Ee. Wọ tobọ uwẹ. Ọghẹdẹ ne ọ ma guo ni, wọ tobọ gha va. Wọ vbe va. Ha! Ẹdẹlẹ. Ẹdẹlẹ ye, wẹ tama wọn ọtẹn mwẹ. Edian si. Iran wẹ ghan. U ma na miẹn igho mu yọ uhunmwu, u ya wẹ edian si. Iran gha rre 2 weeks, one five, ẹ nọ. Ọ gha rre 3 months, 3,500. Ọ na rre 4 months na tie edian si, iran wẹ 6,500. Austin. Ha? Di iran wa ta ivbi iyeke na, landlady wa na ta, erriọ wa gele wa ye egbe ba iran. Yes o! Yes o! I wa ta o! Thank you, adviser. Gu tama wẹ, ọ ma bu wọn da vbiẹ vbiẹ na. Mẹ tama wẹ mẹ mwẹ igho na ọkpọ zọghọ. Eh? Gẹ, I mwẹ igho na ọkpọ zọghọ. I ma rẹn ẹdẹ ọ ma rẹn mwẹ, period. One, do wọ block the pin code, ya open the pin code, period. Ẹta, ẹta, ẹta. Ọ wẹ yẹn, ọ tama wẹ wẹ, wọ wa, wọ yẹn ko ni, wọ wa yan. E landlady ma ke wa hẹn vbe owa, odọ wẹ straight, a wa ka dee. Ọghẹdẹ ne ọ ma guo ni wọ va. Ha! Wọ kie ọkhan ni, wọ wa kie ọre. Ọ, ọ kie ọre. Mẹ, awa, mẹ gba mu, awa, ma gba mu da nọgbọ. Ogho ta, ogho wa ta. Awa wa. Ha? A ke miẹn wẹ iye Sharon wọ ku mẹ owa landlady mu. Odọ wa ke suẹn. He! Kẹ, u na wa nọ kẹ kuẹ. Vbene ọ tọ wa ko ni igho kherhe ne wa mẹ te ne uwa na. U wa rhie vbọ ya wẹ ne emwi. A ke miẹn wọ ku owa rre. Tọ wa mẹ hia dia ya na. Na hia na gbe 3 months aba ya sa. Ha, igba ni mẹ miẹn. Hello. Hey, my baby. Emwi ya ye. Uyo. Ye kore ma. Eke ye. Rre bedroom wa na, wẹ wa ye. Ah. Ah, akhuẹ nia. A miẹn egbe vbe akhuẹ kherhe. Iya. Ọma, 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 mudia, mudia, mudia. Wa. Ẹhẹn. Akhuẹ nia. Love you. Beatrice, de ọmwa nọ ni khin ne ọ call wẹ? Wẹ? A ni khin ne ọ call wẹ? Wa gu ne wọ ta ni. Mẹ mwẹ right ne mẹ ya nọ wẹ wẹ de ọmwa ne ọ call wẹ a? U mwẹ right ne u ya nọ wẹ ọkpọtọ ye vberriọ wẹ a ni khin. Ne egbe ẹvbo ya nọ wẹ ọta. Oko. Ọhọn nọ dobọ a worry mẹ ye owa. Ọmwa vbe rrọọ ne uwẹ khian sẹtin ta ẹmwẹ ni ma wẹ I love you gberra mẹ. Ẹ i mẹ wa họn wẹ ta na, ọ yi mẹ nọ na wẹ de ọmwa nọ ni khin nọ tie wẹ ne uwa vbe gba guan na. Nọ ni nọ wẹ mẹ a wa mu phone na, wẹ danmwẹ mwẹ kẹvẹ kẹvẹ mẹ rhirhi ta wẹ wa danmwẹ mẹ khian. Di wẹ I love you ọ kan wẹ a? Ọ ma kan mwẹ. Ẹ o, u mwẹ right ma ye. U mwẹ right. Ọna i rre Tracy ne imẹ ka rẹn. Wa gele fi werriẹ nẹ. Wa rẹn yan wẹ mẹ ne rre Tracy, I fi werriẹ fẹfẹ. I fi werriẹ nẹ ke na kpa. Wa, I have changed automatically. I fi werriẹ nẹ. In fact, mẹ bẹti gbe arọ ẹn do aso, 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 aso. It is to do. Ẹki ne odọ na, ne a na miẹn vbe uwu ọtiti, ẹghẹ gha sẹ o. Osa gha bu ohiẹn, ẹki ne u do na, ne a na miẹn uwẹ titi. Mẹ wa gualọ wẹ lele ya si ya gu uwa. Grace, emwi ne ọ sunu. Wẹ vbe khian ya. Oh, Grace, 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 Grace. Ọ sunu. Grace. Ufo ne ọ vbe ọmọmọ vbọ khian. Oh, Grace, ọ na vbe ọmọmọ. E chief wẹ irẹn gha ma rre nẹ, Grace. Emwi ya fẹfẹfẹ ne u kẹdẹ rẹ a deghẹ orhiọn wẹ, u ye mu ẹsẹ, u ye gele mu ẹsẹ. Hẹn? Wa wẹ ne ọvbokhan ivbi ẹre gha khian ẹre, I nọ wẹ. Wẹ vbe ghe mwẹ ghe Grace o. A khuo ji khian, ọ wẹ irẹn rhie ugbe mwẹ. Ẹ ne ọ wu dinẹ emwi a gualọ. Ẹ ma ye wẹ ọvbokhan iran ni rhie de te iran rre emwi ne iran kpa ye uwa, ọni ma zẹdẹ kan mẹ. Oghọghọ ne ọ gu imẹ na wẹ. E chief wẹ irẹn gha ma rre nẹ. Uwẹ a gele wẹ. Ẹ o tama, uwẹ a gele wa wẹ. Ẹ? Grace. Uwẹ a gele wẹ. Grace, danmwehọ mwẹ. Vbene I miẹn I'm not the general manager of Chief's Company. Mẹ ọ ghi kha emwi ne ọ sẹ evba ni, ẹ ya wẹ secretary ghe mwẹ. Ma eve ghi rre the same level. Ghe mwẹ ghe Grace o. Do too late to marry Grace. Ma ọ ni, uwẹ a le nẹ. Wa ṣe mẹ rre vbe ẹdẹ a rrie. Wa le, wa kpakpa kpakpa, zẹgẹlẹ. Ovbi a ghi khian wa le evbare nẹ. Le evbare. Ah, wa ru owa. I tuọ ukhuẹn ne mwẹ. I nọ wẹ wẹ wa rrie, wẹ ẹdẹzẹ yọ mẹ. Ẹ o, vbe uwẹ a rrie. O, ko mwẹ. Imẹ rre uwẹ ọguọmwadia. Te imẹ rre uwẹ ọguọmwadia. Vbe uwẹ wa wo mẹ te nẹ? Ke wẹ wẹ o. Ẹhẹn, wẹ mẹ u kha wẹ u ma ọnii egbe ọkhọ mwẹ owa na, rhunmwuda igho wẹ ya bọ owa na. Egbe khian vbe ọkhọ uwẹ. Egbe khian vbe ọkhọ uwẹ. Uhan. Ẹ o, wa sunu yi. Ibẹ ghẹ nẹ wẹ, egbe owo dọlọ khan wẹ nẹ. Ẹmwẹ uwẹ vbe khian mẹ nẹ. U wa fẹko rre ẹvbo ne u kpa owa na nẹ. Wẹ gu imẹ guan, mẹ ma rẹn ne ọ sunu. Azẹ wẹ khin, azẹ. Ẹ u khin, azẹ gba zẹ emwi. Mẹ azẹ gba zẹ emwi. Ẹ wẹ khin, ọmwa bẹbẹ ẹ u khin. Mẹ azẹ gba zẹ emwi. Ne I tama wẹ, I khian rrie ore nian, I te lele egbe ko ere, ẹgodo vbe owa na. I gha do vba wẹ kun ẹhẹn wa mu. Ọni mẹ. Ẹ tu ukpa, ukpa, I gha do lele egbe rre, na do vba wẹ evba na, I kun ẹhẹn wa mu. Larre wẹ ne I tama wẹ, eni ne ọ rhirhi khọn wẹ, u sẹtin tie mwẹ re. Erha rọ wa, u ye wẹ ra. Mẹ mwẹ eni mẹ rrie, mẹ a vbe gie uwẹ rẹn wẹ, owa ọdafẹn okhuo, ọ owa okhuo. I mwẹ eni rrie, wa i yo, wa vbe do vba mwẹ owa na. Mẹ wa fẹ ra evba, wa ma ye kpa. Mẹ kpa yeye. Ọ wẹ imẹ azẹn. Ẹ o. Ọ i mobọ isunu vbe owa na na. Zẹ vbene I ta ye sin. Emwi ni bọbọ wa tie uwa ba, ọre na khin nọ wẹẹ, isinmwi na mwẹ na, I khian fi wa eso werriẹ vbọ. Wa miẹn vbe okhuo na, ẹsọhẹ. Yayi wa rẹn wẹ, your kind ma, your ma secretary. Yayi wa rẹn vberriọ. Okay. Vbe baba na nian, ẹsọhẹ na nian, she's now my new manager of this company. So, wa have any excuse, ẹ i bu mwẹ rre, ọ i bu ẹsọhẹ. Ẹsọhẹ gha grant ẹre, ọmwa ni gha khian. But ọmwa ni na beyond ẹmwẹ ne ẹsọhẹ ta, emwi ne ọ miẹn vbọ, ọ kpa ẹtubo vbe gha dee o. So, ẹvbo ni khama uwa. Thank you very much. Yo ni le emwa na khama wẹ wẹ, orhiọn mwẹ ya, kevbe ẹwaẹn mwẹ, ẹ i ya winna lele company na, ne a ya miẹn wẹ ọ khian nọkhua. That's good. Wa danmwehọ mwẹ. From the former manager to the present secretary. Wa rhọkpa ne ọ nọ ye company na khin ne kherhe ne ovbi agbọn. I will sack you immediately. Wa rẹn ẹmwẹ ne I khare. Thank you very much, sir. Ọmwa rrọọ nọ khian guan, any comment from anybody? Good. Dọmwadọghẹ, go back to your post. Yeah. Ọkọ mẹ. Wẹ, ọkọ mẹ. Oye mwẹ wa ma. Nọ, a ru ne vbe wẹ ye ye. Ah, vbe mi vbe a wa e. Ye fi vbe a rrie wẹ. Ye a vbe asọn imina miẹn. Afan imina miẹn. Wa gbe wọn. Afan imina miẹn. U da do mu ẹguọ vbe iye vbe rria. U tọn ẹbọ gba wa gba da gba. Iye a vbiẹ, iye a vbiẹ ya mina miẹn. Ọni mẹ. Afan ya mina miẹn, asọn ya. Ẹbọ ya ru ọkpa nọ nẹ ba. Ọkpa nọ. Ba, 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 rrie na na. Ogun egbe a. Ara hẹ guan. Iye ya sẹ nẹ ere. Ẹ mọ era. Ya ko we, ya ko era ye. Ẹ mọ era ye. I na wẹ ghẹ ne a ya mwẹ ghẹ nuẹn. I ma ẹghọ na rre do, u mẹ te a ọghe otu ọre. Rre Tracy. U mẹ nọ sẹ wẹ rre, u ma kpa, u ma rre kpa. I na ti sọ vbe owa na. Ẹ mẹ wẹ, ẹ mu agbo a, u ho khian gbe. Gari owa. Agbẹkhu, ẹkhu gbe wa. Wa mu owa, wa mu otọ, wa mu otẹ. Ọmọ ọgbọ mi jẹ mẹ ya ria gbẹsẹgbẹsẹ. Ọtọn ne bọ ya gba wa ba. Eni ọmọ mẹ Rre Tracy. Rre Tracy. Ije, ayika, ene vbe mẹ ne okhuo na rre na, ọ vbe kẹkẹ o. Iki mẹ ka vbe wa suafia da na. Ije mwẹ, ya i rhie rhia kete o. Ije, ije o. Ije o. Eo. Eo. Ije o. Eo. Eo, ẹ i gha ẹmwẹ ọna amọ o. Ije o. Eo. Austin, my brother. Egbe fine boy na wọ mwẹ. Wẹ gha gba ọghe avbe imẹsi, u gba ọmwẹ na, wẹ na gba ọghe ẹse. Wa bẹghe wẹ kherhe geri ke, kherhe gi wẹ bẹghe ri ko. E ya si rran nẹ, wẹ guẹ ta. Egbe wọ mwẹ nẹ. Imẹ da finish school, all this artwork. Na te vbe a ru igho vbe rrọọ, vbe a wẹ kherhe kherhe, ne I ghẹ da vbe miẹn ya gba. Yeah. But of recent, mẹ bẹghe nẹ wẹ igho le evba ladian, igho nọ kpọlọ. So, igho ni ya gualọ iwinna agbọn. Ẹki fine boy vbe artwork egbe wọ mwẹ nẹ. Uwẹ hin, uwẹ rriọ na ma mẹ wẹ, a fine boy connection wẹ ru ni, wẹ egbe wọ wẹ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, utobọ wa rẹn, utobọ wa rẹn wẹ, a fine boy connection ghẹ ma ru na. Ovbi ẹghẹ kherhe ban na, ọ khan, ọ i biẹ. Ọ i biẹ ban na, a do a tie wẹ baba. Austin, I ma tie wẹ a die emwa, n do a ye mwẹ emwi ne ọ ka gberra rre. Eya. Ngua. On a more serious note, vbe I da finish school, ọtẹn erha mwẹ ọkpa na dẹ okada mẹ. Ọ wẹ irẹn ya mẹ ne I vbe ya suẹn agbọn ne I vbe ya winna. My brother, a tama oya ọkpa ni ya nẹ. You won't believe me. I na wẹ te ọ nọ gie ẹmwẹ ogiagbọn. How can a graduate ye school fo nẹ, fine boy for that matter, u mu bike ladian wẹ imẹ vbe ya winna? Mẹ ma rẹn wẹ emwi ne irẹn gha bẹghe vbe ẹghẹ ni, mẹ ma bẹghe. So, of recent, I ke do realize wẹ, emwi ne irẹn bẹghe, mẹ ma bẹghe, ba mẹ do a bẹghe kherhe kherhe. So, yayi wẹ a bu ẹre ni ya rinmwian ne ọ la wo nọ, ne ẹghẹ igui ne ọ mu nene okada mẹ, ne I ya suẹn agbọn, because igho kherhe vbe la mwẹ ẹkpo, ọ ma sẹ ọgbẹn, so, wa na ra wẹ a bẹghe evba owẹ, ọ na bẹghe evba da kẹkẹ wẹ rhie vbe sẹ. Eba wẹ ne ọ wan ẹbọ la wa o. Rhunmwuda wẹ, aro ne ọ wan ya khu wẹ guan vbe ẹghẹ ni. Wẹ na mwa aro vbe ọkhan. Ẹki ru fine boy connection na. Ẹki u mose, ma khian dee, okhuo a suẹ, edian suẹ, edian. Ao, uwẹ wa ghi wa ta mẹ nẹ wẹ, wẹ i mwẹ obọ yi. Uwẹ wa serious ya ta. Iya, wẹ, ọmọ ẹghẹ mẹ vbe ya gbọdian. Ah, wa ye wẹ fine boy kherhe, wa ye wẹ, wa ye wẹ fine boy connection kherhe. I, akpọ Osanobua wẹ, u tobọ rẹn wẹ, egbe khian ma nẹ ru ta ẹbọ. Hẹn? Wẹ, vbene u vbe mu yo na vbe rre na, it's good. Ọ wa vbe ma. Vbene u vbe kha na wẹ, wa kua manage okada ghẹ ne ọ tuẹn idẹ nuẹn ni. So, wẹ fẹ kua fiẹ kherhe kherhe. U kevbe wa vbe a fiẹ kherhe kherhe ni, u kevbe a gualọ ne ọ vbe ma. Mẹ a vbe miẹn, mẹ a ye vbe tama uwẹ. Ya na miẹn ne ọ ma. There's no problem, problem rrọọ. Ọye. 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 Ere Tracy nọ, ya vbe ovbi iye. Iran khu mwẹ khu mwẹ, wa rre, ọ wẹ ne I rhie ẹghẹ ne irẹn. Ọ wẹ ne iran ya gualọ erha iran, wẹ iran ghi biẹlẹ iran. Ọ ma nuan rẹn. Ma mwẹ emwi ne I ru. Ọ mu ekia ya rẹn. Khian, khian, khian. Baba, ma du oyi o, ye. Ọye. Ọ mu ekia ya rẹn. Wa mu obọ wa sunu ne uwa eva vberriọ. I ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ I ma ra, I ma du oyi. Sokpan ke uzọla eha I gha dee na, ẹmwẹ ne I do dẹghe wẹ ọ fi werriẹ. A wẹ te imẹ ta ẹmwẹ, ẹmwẹ ne ọ gia ya gbe ọdẹn ya khian ẹzọ ye ọmwa ru. Asansan ọ ya la owa. Ẹdẹ gha mu, a miẹn eke ne a na vbiẹ, ikhuo gha gha tie ẹre, ọ khama iran wẹ, "I love you." I ma ye vbe kha ghi bẹghe emwi ọkpa. Ọ ghi sẹ ẹdẹrriọ nian, ke irẹn ke ovbi iye ne okhuo, iran na khu mwẹ ladian vbe owa, iran na silo mwẹ hẹ ladian, iran na khulo mwẹ lele mwẹ. Ọ wẹ irẹn ọ ghi biẹlẹ emọ, ọ wẹ ne iran ya gualọ erha ne ọ biẹ iran. Sẹ hia, ọ wẹ imẹ azẹn ne ọ ghi gbe irẹn ne ọ kpokpo irẹn vbe owa ni. Ẹsẹ yọ ni, a ma ẹsẹ ni. Ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ ẹre ye. Ọ ma, wẹ i wẹ ma họn. Ẹ ọ gha bọ, ẹ a ho sẹ ẹghẹ ne a ye na. Mẹ a vbe kha wẹ erha Tracy a sẹtin do fi werriẹ da mẹ vbenian na. I yayi, rhunmwuda ne I ya rẹn, a ru uyinmwẹ ne ọ do gha yin da mwẹ na, ọ ma he yin da mwẹ dẹdẹmwẹdẹ. Ẹ ọ gha bọ, a wo te ye nian na. Uhọnmwẹ mwẹ, erhunmwu a gha mu kọ. Rhunmwuda iyayi ikhuo ni, iran silo ibiẹzughu ye ẹko ni. Iran mu ẹn rhia nẹ. Ma vbe ne ẹmwẹ ikhuo ni, iran miẹn okpia dobọ mu nẹ. Iba ne ọ fu vbene irẹn ye ni. Ne ọ ya do fi werriẹ. Ẹhẹn, ne imẹ ghi ka vbọ na ye. Wẹ yayi nian wẹ iran sẹtin werriegbe gualọ imẹ a diguẹ ne imẹ ye na. Vbọ ghi zẹ? Vbọ zẹ nena rre? Eba wa re ọmwẹ egbe a, ne a na miẹn ẹghẹ na, ọ rre nian. I gha ru, I rhie ruẹ gie pastor ima ne ọ na erhunmwu vbe yọ. Osanobua kẹkẹ emwi edueke ne sugie ne ima, ne ọ gba ọghe ima khian, ọ si ẹe werriegbe rre awo. Uwa. Uhọnmwẹ. Ẹmwẹ ẹvbo ma, ẹ nu vbe ya khian egbe. Ẹ o. Ẹ o. Ya ya lo. Ẹ nu sa lo. Ẹse mwẹ ye. Rhunmwuda wẹ, I gu ẹguan mwẹ ye. I ya rẹrẹ ta, ọ ma rrie. I ya ẹzọ ta, I ya igbinna ta, I ya rẹrẹ ta. Awa. Egbe wọ mwẹ ye, ẹ na wẹ ya vbe do talọ ma wẹ. Tua vbe ẹ te vbe tie ne u vbe gu ẹguan ye. Rhunmwuda ẹre, okpia ni wa rhunmwuda ẹsọhẹ, wẹ ọvbokhan ivbi vbiẹ vbe owa. Vbene u tae na, ewi, Tracy nọ mwẹ, u yerre ẹghẹ ne uwa do ya miẹn mwẹ vbe igue vbe ẹghẹ ni, ẹ mẹ ya eva mwẹ na bẹghe isẹ. Ukpo isẹn I wa ye na, I ma ghi bẹghe aro. Ẹsọhẹ ma vbe rẹn di mẹ wu, di mẹ rre agbọn. Ha? Uwẹ ẹsọhẹ mwẹ ne u na do tama mwẹ, Osanobua fiangbe. Ya wẹ ne ẹsọhẹ nọ mwẹ ya rrie, ya mwẹ ọdọ, I ma wẹ ne ọ ya mwẹ ọdọ ne ọ ka vbe mwẹ okhuo nẹ. Ha? Ne ọ ya la owa ni nian, ọ lughe hia wa. Ọ zaghe ye ua. Vbe iran wẹ ne imẹ i khian hẹ na, vbe imẹ ghi ru ẹsọhẹ hẹ? Vbe I ru ẹre? Wa gualọ emwi ye uwu emwi na na ye. Wa gualọ otọ ẹre. Ọ ma rẹn, wa do rhie emwi a rrie Ẹdo. Owiẹ na khuẹ, mẹ vbe ho ne imẹ vbe ya ru imẹ eva ya bẹghe ẹre. Ma owiẹ a khuẹ, uwa do tie mwẹ, uwa ma wẹ gba khian. Iye ya rre. Ya wa rrie uwa khian. Wẹ sẹ. Uyinmwẹ gbe uwẹn. Yes, sir. Na ya biẹ mwẹ ra motọ, mẹ ma vbe gbe emwi na na dẹ. regret it. Vbe ya ye lẹku lẹku. Wẹ bọ, do ye ra ni, ọmwa ẹko fian mwẹ ẹko na re. E makeup mẹ na, imẹ da eso, mẹ gbe na fo. Mẹ le ra ene. Ọ tobọ wẹ rrie. I tobọ mwẹ ya rrie ra. Iye ọdafẹn wẹ wẹ gu guan na. Dare o. E chief ri mẹ a die wa na ni do a rrie ra enu. Wẹ hama, ovbi ua, ẹ i ghi. Ọvbokhan chief, a gha da rrie ovbi ua sẹ owa, a gbe ẹre gha mu ẹmwẹ. Wẹ he mu ẹmwẹ pẹpẹpẹpẹ dẹ vbe owa na. Bu mẹ a te wẹ ne I do ya rrie evbare gie. Ẹ i evbare ọkpa, mudia khọ mwẹ, I dẹ ne I do ya khuọ wẹ. Ẹse. Ẹse mẹ wẹ gu guan vbe na. Ọbọ ma sẹ owa gele so. He he! Ọ vbe a miẹn vbe Ẹdo. A ma dẹ sẹ obọ ye egbe. Ẹhẹn. A gui ovbi ua. Do ya rrie mẹ. Do ya rrie mẹ. Okay, BP ọna. Do normal. I think she's okay. BP ọghe ma. Ọma. Lahọ, kẹsẹ dẹ kiri nọ sunu ẹdẹrriọ. Wa kha wẹ 40 mwẹ emwi ya nọ, 40 mwẹ emwi. Isi kha vbe ma emwi ne I gha ru ke su wẹ. Mẹ su wẹ nẹ before mẹ khian wẹ isu ọmwa. 40 mwẹ wa nọ la ẹgo. Ẹ mwẹ wẹ, mẹ ọ ma wu ukpo sẹ, I ke wa de yọ. Akpọnmwẹ Osa vberriọ sẹ. I kha vberriọ. Wọn Osanobua wẹ vbene ọ wa vbe sẹ na, erriọ sẹ. A wọ vbe serious sẹ na, ivbi a i tama ivbi agbọn, wẹ ye back ya gbọ ọmwa. Wọn Osanobua o. Kọ. Iyo. A tie wẹ. Osagie ọre nẹ. Ẹ vbe gue o, wa tie wẹ. Ẹsọe. Ẹ gue ọta ne a nọ wẹ na. A wa vbo? Wa gu nọ. Oh, ah. Mẹ ọ rhie ye obọ, I ma ọnii ikpia lele mwẹ vbene a ru, ọ sẹ na rhie yọ. Ọna wa rhie ma wẹ owa esi a na koko. Ah, doctor. My dear. Hello, sir. Koyo. Vbene I ye na? Yes, sir. Koyo, igbo ẹvbo. Ọsẹ yi. Sorry. Ah. Don't worry, all about work. It's okay, it's okay, it's okay. Oh. Ẹ worry, huh? Ọ i na ọbalọ wẹ kherhe kherhe, abi? Ọbalọ wẹ kherhe kherhe. But it's alright, it's alright. Vbene mẹ examine wẹ na, show wẹ gbuẹ ma, eh? Ẹ gie ọ fian ma fian, eh? It's alright, koyo, eh? Ọtẹn kha? Dọmọ, sir. Iwe gbe ma. Wẹ sẹ, dọmọ. Ya tama vbe nurse. ne iran do discharge you. Eh? Ẹ ma fian ma, ma họn. Wa ko yọ. Come. Osagie. You tell her. Ah. Oh, sorry. Doctor will be happy. Relax. Ọmọ di magic na vbe na. Sorry. Sorry, what's wrong? Huh? Umi accident ya? A beti ya gbo ẹ. Wọ́n kún mẹ́gbọ̀n. Ẹ otu gele bike nọ ya ẹrù mwẹ. Ikpọmọ Osanobua wẹ rriọ sẹ. Ọtẹn mẹ. Sokpan mẹ vbọ sẹ wa te gba khin. Ẹ vbọ sunu? Ẹ o, ma i ghi ọse. Oghe egbe kankankan ima eva wa khin. Vbọ sunu? Tota ye owa gho mwẹ. Wẹ ne I do rhie evbare ni, ẹ i na wi dee. Ukpa oghe na ọ guọ mwẹ egbe. U yan gbe wan. Mẹ na i lẹ ye owa rre, kene I na i lẹ khian, ole bike na do ẹrù mwẹ. Oh my God, rhie mẹ khare nẹ wẹ, vbene egbe ya gie mwẹ sẹ, a sẹ na wẹ emwi ọ khian sunu. Kọ. Ah! Obọ da gbe o. Wẹ, agbọn sa wẹ rre wa sẹ. Koko, wa ghe. Iye. Erha obọ da. Iye mwẹ o. Agbọn sa wẹ rre wa sẹ. Ọna khian, khian, wa khian, wa bẹghe na ya wẹ owa. Mọ, yọ ya wẹ owa. Ya tutu wẹ nẹ sa. Agbọn sa. Ya ghe wa guọyọ wa o. Wẹ ne kue mi nẹ. Ẹki ne u do na, ne a na miẹn vbe uwẹ titi. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu hiẹn. Ẹki ne u do na. Te I gha kpọnmwẹ Osanobua ne ọ yi mwẹ, ne ọ ya mwẹ ye bike ya hit wẹ ne ima wẹ na rẹn egbe. A na miẹn wẹ ma eva, ọse ma i khin vbe ẹdẹ nẹ na. Ba i te gu ye bike ya sunu ẹdẹrriọ, ọghe mwẹ na do wu. Wa i kha, erriọ a gha ta wẹ, imẹ kpọnmwẹ Osanobua na. Jesu wa emwi dan. Ẹ sunu vberriọ, my dear. Ghẹ guẹn tama ruẹ. Ọkpa vbe sunu vberriọ. Obọ obọ ni mẹ a te wa vbe ya gbe egbe mwẹ wa, ne ima eva ya continue vbe odọ ni. Wẹ ma rẹn? Unu na, ọ wa ni ikpia ye. You are not serious. Girl, before that day, I wa miẹn imina. And vbene I wa miẹn imina ni, erriọ erriọ hia wa dee yi. Osanobua na rhie ma imina wẹ, Ifeoma gu ẹmwẹ ọkpa ne ọ wi, I ghi gha miẹn ọẹn. Ifeoma gu ẹre ne ọ kha ya mwẹ sẹ ọyẹnmwẹ, vbe ọ ghi sunu vbe ẹdẹrẹ na. So mẹ ghi hit wẹ. We are together. Osagie, mẹ obọ like fine boys na lele wọ sẹ. Rhunmwuda, ikpia ni mose, a ru ikhuẹ do ya, ẹ nọ. Ọmwa ne ọ wa jealous, ẹ i mẹ khin. Sorry. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma khẹke ne uwa vbe ya ru ọkpa ya ghe all fine boys. Eso ye vbe rrọọ ne ọ ye vbe ma. Usun ne ima ni, ẹ i mẹ khin. Let me tell you, cross your heart. Anything ne uwẹ ni rhirhi aro, ẹ i khian aro. Let me say, the remote rhie nọ. Eh? Ma yọn wẹ. Vbene uwẹ wa tae na. Yeah. You see, uwa e mu ẹyin mi. Nene okhuo wa kẹ na. Uwẹ a rẹn ẹsẹ hẹ. Ọ vbe rhie arẹn ẹsẹ, ima mobọ wa re họn ẹtin vberriọ. Ma, na ru mẹ ghi miẹn so far. I gha kha ọ ma ye ẹmwẹ te igbosa wa ye ẹse. Ọtẹn mwẹ, u gha miẹn ikebe ẹre, ogbigbi lala. Ọnii e take away. Wa miẹn akpa ne ọ sua akọn, okpia a gha ghọ ni 2 days ọ ma na rhie evba wa mwẹ ẹgbẹ. Ovbi ọtẹn. Skin ọghẹ, ikpakpa egbe ọghẹ. Ọkhọn ọnii na ro, ọkhọn ni eso ni dun ya de dughe egbe. Ọ wa bẹghe egbe ọmwa vbọ. Ọ ye na ghẹ dun lekun ne ọ rra mẹ. Hey! A wa lalọ ni. Hey! Oh, oh. Ma miẹn okhuo ne ọ wa kpọlọ. Okhuo ne ọ kpọlọ, u na mwẹ vbe girlfriend. Wa ba mu ẹkpo otọ ne uwa, u wa ghọghọ vbe. Hey! Austin, unu wẹ na gha ẹkpo ye mwẹ. A na wa miẹn wẹ, ike wẹ na kọkọ. Ọ na te house packing. Ao, wa na vbe obọ miẹn wẹ, owa ne fe ye, owa ne fe ye, ẹ wẹ ne ya sẹ obọ hẹ. Han? Owa ne fe ye, ẹ wẹ gbọn odẹ ghe, ẹ wẹ gbọn odẹ ghe. Uhi ne Osanobua ya yi mwẹ nọ. I yayi wẹ, ẹ do hẹ obọ agbọn na. Vbene u ya obọ gbe ovbi landlady ọghe ima, that is Sharon. Han? Ne ọ de mita mita na ebo ne ọ dia ke ovẹn, ne ọ dia ke ọkpẹrẹ. U na wa miẹn ẹghẹ ne Sharon na wan de vbe owa ima, ọ re sọkpọ sọkpọ. Aro ne ọ ghẹ ẹghẹ oha. Ya mu obọ a gbe emwa ni ke ye obọ gbe iran, gbe iran rre. Meeting iran wa, ọna, ẹ i na meeting wa. Emwi ne ọ na ghi tama mwẹ so far, ọ wẹ irhiẹn vbe iye te iran mu ẹre, iran rre. Wẹ emwi ne a wẹ na? Ẹo. I gha ghi sọkẹ ẹre. I sọkẹ ẹre, then I stuck ẹre, I stick it to myself. Hai! Wẹ tama wẹ. Ma rre sọkẹ ẹre ni. U na ka bọ wa hẹn ebo ni wa dinmwi, ọ ha wẹ egbe ta. Rhunmwuda wẹ, ọ ne ọ sọkọ ọmwa, uwẹn do gba kpan, ọ na gha kpan headmaster, ọ gha fi kẹkẹ deghẹ ọ yi. Ẹtiẹtiẹ ọ ya fi kẹkẹ. Mẹ na mu obọ vbe sọkọ na, I na gba kpan, ọ ma de emwi hia. Ọ ni rre ba. Okpo wa ghi ye mwẹ. Iran gbẹn driver wanted. Iran gbẹn ye evba. Ẹ wẹ sẹgẹ do tama ruẹn. Do gha vbe winna ne u ya check. Dia gha rrie wẹ. Iran mwẹ igho a? Ah! Uwẹ di iran mwẹ igho. Hey! Ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ winna lele iran. E rubber bag, evbare ne iran kẹ, e rubber bag ya si ẹre ye owa. Every day by day. Uwẹ ọ kpẹ fi o, iran wa do kie gate ba mwẹ evba. Straight na. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, ghẹ wẹ wa get bless, baba. Ẹ, uwẹ sẹ, ẹ nẹ vbe ba o. Awo. Iye ma de ba. Mẹ vbe sẹ, mẹ vbe sẹ na. Mo gbe ye mi block mi wa. Ẹrọ wa, erriọ tuẹ. Grace, baby! Grace! Jesus! Iye mwẹ o. Larre, ẹki dan hia fẹfẹfẹ ne u do, ọ sẹ wẹ do gu mwẹ guan nẹ, ne I ma rẹn ẹrọ. Enena hia wẹ do ne uwẹ na si mẹ a yi igue, ne u ma na rẹn di iwu di rre agbọn. Wa ho ne utọ, ne u kpẹ vbe agbọn, la owa ne u rre emwi. Ne u sẹ ovbi ẹre a ye owa ọdọ ẹre, lahọ. Iye, ọnii gha wa lọghọ. Imẹ wẹ wẹ na ye mwẹ yi. Wẹ ọ miẹn miẹn ne ọ rre owa vbe emwa na. Ọ miẹn miẹn ne ọ rre ọ ye, a ta. Osanuda zighi vbe hẹ. Erha imẹ ya rhan mwẹ ra, erha I ya rhan mwẹ. Emwi ọkpa I do tama wẹ. Uyinmwẹ Atosi ne u yin da okhuo ne u do vba vbe owa, erriọ okhuo vbe a vbe yin ẹn da wẹ. Sẹ ẹwẹn mwẹ ne I ta na. Evba ka rrọọ, u gha ru emwi, u gha ru emwi esi dan ogieva ruẹ, emwi esi ne ọ vbe do sobọ ne u rre wẹ. Ma miẹn u na vbe ru emwi dan gie ogieva ruẹ, emwi dan ne ọ vbe do sobọ ne u rre wẹ. U ma na kpa owẹ rẹrẹ, emwi ne u rhirhi miẹn vbọ, u ye owẹn muẹn, ẹ tu tie mwẹ. Ọna I wa do tama wẹ. La ọmọ na do gu mwẹ, rhie mwẹ ladian mwa. Iye. Grace. Grace, ọ wa ẹtin umọ na. Grace. U na ke igue ghi iye mwẹ a die do. Grace. Oh my God. Grace. Koyọ. Wa wa tie wẹ ba? Osagie ọre mwẹ, sir. Dọmọ. Osagie. Wẹ sure wẹ wẹ ka drive dee? Ah, epa, 15 years ọ ye na ne I ke fi moto. 15 years. Wẹ nẹ ka wẹ nẹ? Epa, from Ring Road to Obasakunba. Ẹ i wa rọn. Last year ni, a ma award ne imẹ as the best driver. I ma miẹn accident one day. Ama, wẹ sure wẹ stop? Dọmọ sir, ne ọ ya mwẹ stop boy, wẹ ma sọrọ ne ọ ma understand the transport business. Iran opportunity a di moto. Iran vbe na mẹ ti mẹ. So, mẹ vbe ji knock. I na wẹ ne ọ do na de engine wẹ. Ma ghi dẹ kẹkẹkẹkẹ. Ọmọ ya miss kha vbe owa. Ẹ na wẹ ne I gualọ. Iwinna na sẹ obọ, wẹ a si obọ dia yi. Epa, vbene a control imoto, erha uwẹ khin ya control mẹ. Wẹ a wẹ ne I wa fi ẹre na ghe all those bullion van ne ọ mu igho ye bank, I wa vbe rre evba. Wẹ na wẹ ne I vbe fi ẹre na vbe fi ẹre kherhe kherhe vbene ọ wa vbe khẹke. Irọ nọ wa, vbene u rhie gualọ ẹre, vbene a control imoto, erha uwẹ khin ya control mẹ. Well, vbene u ya gbọn na, ọ ye mwẹ wẹ you are a good driver. Done, sir. Ya rhie wẹ. Then, iwinna ni, ne a rre wẹ na, ọvbokhan mwẹ khian mu ye ẹki, u vbe ya mu ye office. Anywhere keke ne ọ rhirhi ya yo, wẹ khian fi ẹre yo. Yes, sir. Ẹsọ, my dear. Ẹsọ, erha evba. Yes, honey. Ah. Wẹ ka boy na de ya? Chief, e classmate mwẹ gha nọ. Dọmọ sir, secondary school. Wẹ vbe ọ? Dọmọ sir. Ẹ nọ. That is, you are lucky, you are the lucky one, get it. Wẹ sẹ, dọmọ. Ọma, de wa nọ, akhuo do suẹn wona. Wẹ sẹ, baba. Ẹ, ne I ya ma nene imoto nọ khian ya mu ẹre ye. Ẹhẹn, better, better. Ọma, dede, ya mu nene imoto ni. Dọmọ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Wẹ na kue rubbish. Eso, wẹ ma tell me wẹ wọn dọ ni. Gbe wẹ ghi nena. Gie gha rre ekhọe wẹ. Eso nọ rre khin mẹ. Ẹ o, emwi ya ye mwẹ na na. Mẹ khin khian ẹ, no, I mean, ma eva, ma khin khian ẹ. Osagie, I'm the charge of this house. Mọ kha emwi ne ọ sẹ vbe owa na. Osagie, e chief khian ma nẹ. Chief ghi ẹtin wẹ emwi rhọkpa. I need you by my side. You no cover a gap in me. Eh? Mẹ cover space. Yeah. Deghẹ u gualọ ẹre, I gu ẹn tama wẹ. Kemwi kemwi ne I rhirhi a gualọ, times two, ọ khian rhie mẹ. Wan. Wẹ ke a ta ladian vbe unu mẹ wẹ ni. Ọ ya yi. Ma trust me. Rhunmwuda ọnii, ọ na vbe okan mu. Wẹ bu ọ bi na. Ghẹ gu ẹn tama wẹ. Emwi ọyunnuan khian vbe a nọ ne imẹ wẹ, owẹ ọdafẹn. Egbe ma, wẹ ma gba. Arinwina, ọ do vba wẹ mọ. Arinwina. Chief! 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 Zẹmẹ aye. Ah. Ni ma na rrie owa, mẹ ma igho ne imẹ nọ wẹ vbe ẹdẹrẹ wẹ rhie ne imẹ nẹ. Sẹgie, wẹ a na ru mwẹ vberriọ, eh? Wẹ a na ru mwẹ vberriọ. Sẹgie, wẹ I need wẹ. Sẹgie, la ọna, gie a rrie owa. E chief gha rrie, ọ gha rrie igho mẹ ya vbe rhie nuẹn. Sẹgie, ọna, Sẹgie, la owa. E chief gha rhie igho nuẹn nẹ, u na rhie ọghe mwẹ mẹ nẹ vbe uwẹ a khian. Sẹgie, I gha rhie nuẹn, Sẹgie, la ọ. Ẹsẹ ẹ. Bẹghe wẹ, eh? Ẹsẹ ẹ. Iran rhirhi de gualọ wẹ lele owa ya khian. Eh? Ọ na wẹ driver ne ọ ma ma. Eh? What's wrong with you? Eh, driver ne ọ ma ma na nọ. Okpẹ ni ke gualọ ẹse ne ọ mu mwẹ rrie eke khian na ya wẹ to mwẹ. I ma miẹn, ọ lele zẹ eke ya khian. Ovbi ayo. Epa, dọmọ sa, isan gha, ẹko gha kpọji mwẹ na wẹ ne I si gẹrẹ ya nẹ. Erriọ wa nene. Isisa ọ nene. Ọ gha nẹ, ọ gha nẹ. Ah, uwẹ si Morocco a? Ẹ o sa. Rhunmwuda ẹmwẹ si Morocco, iran ọ nene. Wa si ghe ne iran nene yi, erriọ isi iran erriọ ye vbe otọ, wa ye godo to. Vbe ya, iran wọ to kua, wọ to wa stay kevbe. Ọ khian si Morocco. Ọ wẹ ya nẹ. Ọ khian si Morocco, ọ wẹ ya nẹ. Wẹ si Morocco. Epa, mẹ si. U si. Dọmọ sa. U gha gualọ driver vbe rhie mẹ. Ọnọna ma gu iwinna. Dọmọ sa, lahọ kpa. Ẹ wẹ egbe sunu ẹdẹ vbe la gu ẹn imian. Madam, lahọ, lahọ. Ẹ wẹ egbe sunu. Wo ku sẹ na gu ẹkhọn ẹ. O wẹ rhie Maggi ne ọ fọ ya le evba ya. Dọmọ sa, ghẹ, ẹ wẹ egbe sunu ẹdẹ vbe ya rhie capsule ke ya kpa owa. Ọni nọ wẹ Maggi ne ọ fọ wẹ ya le evba ni wẹ kherhe. Ẹ ghi sunu ẹdẹ vbe, dọmọ sa. Lahọ sa. Wa khara ẹre. Ọ ghẹ wa tu elele yan. That's why, my dear. Rhunmwuda mwẹ, la owa ya bọ ma. Ọ ma rhie purse wẹ. Ọ lele zẹ kẹkẹ. E driver nọ ma ma. Ikẹ wa wele lẹ khian. Vbe na ya ru, mẹ a khuẹ na. Isi, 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 sa, ọ wa nene. Ọ gha nẹ, ọ gha nẹ, ọ gha nẹ, ọ gha nẹ. Emoroko si, ọ gha rre kpa wa. Ọni rhie ma wẹ, e girlfriend wẹ, keke vbe a wa ẹre, ẹ wẹ ghi mu na. Ha? My brother, ne u na nọ mwẹ, emwi ne I ka vbe ta gberra nẹ sin, wẹ gbe vbe nọ mwẹ. Ẹ wẹ ọ gie emwi a khian. Ẹ wẹ ọ wẹ ne iran khian ghẹ, iran gualọ driver ni a khian. Levba sẹ evba, ọtuẹn, ẹdẹdẹ gbe, ọ ya ye ẹkpo ya mu take away ye owa. Ọ ya mwẹ a khian. Gu tama wẹ, Austin, owa ni vbene I la ọni, otọ ne ọ gbe vbi ẹ i khian ye owa ni khian. Igho rre evba o, ikọbọ rre evba o, enaira rre evba, anything ọ rhia rre evba, te a miẹn iran ya sọ khian dry. I gha miẹn iran ni, I gbe owa eva ye ulẹ. Ao, ọni rhie ma nian wẹ, e girlfriend wẹ ni, wẹ wa ya bẹ yọ vbe evba nian. Eya, u gha ta imẹ na yi. Ẹ wa ghe, mẹ suẹn a bẹ yọ nẹ, ya sẹ egbe e bedroom ọghe, ọ gha wa ẹre, e parlour gha wa, ya sẹ egbe staircase, I wa bẹ yọ lele khian every day by day. Ọni e fian suẹ, ọni gbe tie, a na ma tie ọhun. Hey! Sokpan, yerre wẹ Osa ghe ruẹ o. Austin, Osa ọgua ghe ruẹ o, ghẹ gogo, ẹghẹ sẹ ne I rhie ra ya winna, ne iran vbe ya talọ. A khian ọdọ ni, ghẹ wẹ tama wẹ. Osa te kha wẹ ọ ye kpẹ, rẹn ke a dee. Sokpan, ne ọ i wa ye na, ọ wẹ iran rere, rhunmwuda, ọ do bu ohiẹn emwi ne u ru na. Austin, vbe mẹ tama uwẹ, ọ gha rre mu kpa dee na, ọ vbe rre do vba wẹ, ne ọ fo na. Awotọ, ẹ ru na. Diguẹ ne uwẹ kere na, miẹn awotọ, miẹn awotọ vbe Ẹdo. A khian, I gha rre rhirhi a khian, a guẹ o. Iye vbe, Osa ti vbe gbede. Well, come here. Manager na mama. Ere ya manage company a. Inọ water. Ọ ma keke nu ewe e fine na. Ọ keke nọ ka sẹ office mẹ nẹ. U ke rhie rrie office chief. Inọ water. Ọ ma keke ne fine na ka sẹ office wẹ ne sẹ chief. Ọ ma keke. No. Erere wẹ ma gba. Emwemwi ne erha ka mwẹ mwẹ kẹre, ọ vbe fian mwẹ vbọ. U ma je school. A miẹn de certificate ọtuẹn u ya winna. Okhuẹn wẹ, e manager uwẹ ẹguguan na. Evba nọ na wa be ni. Mẹ rre emwa nẹ, a khian employ uwẹ. Danmwehọ mwẹ sẹ, a deghẹ u ma rẹn, mẹ ọ ghi general manager of this company. Mẹ ọ ghi kha emwi ne ọ sẹ vbe isi iwinna na. E chief ya mu igho ye ọmwa ne ọ zọlọ eva nọ gberra. U ma na sẹ, I can sack you anytime. Stupid manager, get out of my sight. You can't do anything. Come on, eh. Ah, u ma ye rhọkpa. Imẹ to de ti kpa ye uwa rre. You ni wa ye ẹdẹ nẹ na ya wẹ. I hope no trouble. Iye wa ma. Driver wẹ wẹ? Ọ gha rre odibo ẹre vbe odọ ni. Ah. Epa, ẹ nu o. Okay, I can see you can drive very well. Ẹ o, ẹ o. You are a good driver. Ebe, driver! Driver, who are you? Driver! Driver, who are you? Tracy. Re Tracy. Wa ru. Wẹ do miẹn. Mẹ, re Tracy, ohan ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ na gualọ imẹ a diguẹ. Ẹ o, wẹ a gualọ khian. Anọri. Dọlọ re Tracy oje. Aguo. Aguo, wẹ na khin. Wẹ na sẹtin wa rhan ma wẹ eva, u na mi nẹ yan ye uwẹ. Aguo. Iye wa ya bọ mwẹ wa la wo la. Ivẹ wẹ, ẹmwata. Iwa bẹghe ku nọ, ọ ya mwẹ a dee do ye vbe. Iye sa ọma. Ọ wa ma vberriọ. Re Tracy, uwu imẹ azẹn. Mẹ ẹ wọ ghi azẹn, mẹ ghi azẹn. Uwu imẹ azẹn ne ọ gha kpokpo ekpokpo vbe iye uwẹ. Ẹ i uwẹ mẹ ghi azẹn. Uwẹ wọ ghi biẹlẹ emọ. Ẹ mwẹ, okhuo na ni sobọ mu nọ la. Ọ rre tan wẹ, a ma khian ne I wa khian ebi o, eban gbe wẹ mẹ ye, ẹbo ne ọ ya mu ọgban na vbe. I ma gha, I ma gha ma wẹ gu biẹ zughu ya si lo ye. Wa ya bọ, ye Tracy, ya bọ. Wọ vbe okhuo ẹre mẹ, irẹn okhian a kpasẹ mwẹ ra, ọ na ye vbe degbe bu wẹ a de la ya bọ mwẹ. Ẹ, ọ ma. A vbe ya ọmọ ye ọmwẹ na wẹ ne ọ rre rere. Ẹghẹ ne u na do rhie, u ma kha ghe te u a do rhie fi ọmwa. Ẹhẹn, ne uwẹ ghe ọvbokhan ghe vbọ. U viọ a rrie owa. Tracy, la. Wọn rí mẹ́fà fàwé dọ̀rọ̀ ni. Egbe ra wẹ. Wẹ se. Osagie, mẹ nọ ẹsọe. Boy. Yes, yes. De iyobọ ni a ti rre ni? Eh? Yeah. Wẹ ghe mwẹ vbene ọmwa ne u ma rẹn dẹ. Gie ọ la owa. Hey! Wẹ ti la owa. Ija. Osagie, vbọ hiẹ ti la owa? I wu sẹtin la owa. La owa. Hey! I wu sẹtin la owa. Osagie, I ka. Ọni vbe sunu vbe dia yi? Ma emwi ne ọ gualọ. Ọ rre wa re. Wa usun avbe tenant ni ye mwẹ ka mu ipalọ na na, ọ gualọ. Gu mwẹ tama wẹ. Most of the tenant ne ọ ka rre owa na ni ghi rrọọ, the other street, ẹyan yi. Do gualọ iran, a rrie side vbe odọ. Uwa. Ọni ọ zẹ ma ne gie eke ne ọ rhie ma yi, ne na vbe do agbagba rre ba yi. I ma si ni ẹ, ẹ i wa gie ma na. Do gualọ ọmwa ne ọ ka rre emwa, a rrie the other street. How is the baby doing? Wa ki, wa ko ye wẹrẹ. Osagie! U vbe wọ na gbe vbọ. Hàn? Erha uwẹ ye a? Vbene ọ da wa bu ẹ. Wa do wọ vbe ta ya. La gha rrie owa, la gha rrie owa. Ah! Imẹ ru ye ni kọ u khin. Ovbi ọkpa ni wa vbe na gbọ vbe emwi. Una ti wa do ni wa ta ẹre. Ah, ugbo vbe ye mwẹ. E gha zẹ ọguẹ. Mẹ a ru ye, I gha kpe mu la wọn dẹdẹ vbe dẹ. Ẹ o, wa wo ni unu ni ma unu ẹ. Ah! Ọmwa dan vbe. La rẹ ghẹ mẹ la gha khian ghẹ mẹ. Wẹ emwi mẹ. A na miẹn wẹ ọmọ ni mẹ biẹ. Una, wọ sẹ na miẹn wẹ ivbi ẹre. Oya ne ọ tobọ ni ẹre na rrie oya ni. Tracy, wa khian yi khian ya. Vbene ọ rhie a ye, ọ vbe iyuẹ nọ. La wo. Ọna wẹ emwi na. A sẹ na. Wa khian yi wẹ na. E gha zẹ ọguẹ okhuo na. Ovbi iye mwẹ ne wa gba ẹre. Emwi ne ọ mobọ wa sẹ egbe vbe vberriọ, yi mẹ gbe wa ẹre wẹ, I ke tie aro wa ghe ifuẹko ne ọ rre uwẹ kpe ima uwẹ. Ẹ gha ro, ọnii iwinna esọn nọ. Ẹ ma ta. I na wẹ I gha nọ emwi, ẹghẹ ya ọ ya rhie mẹ, wa ghi tama ruẹ ne u ghẹ rhie mẹ. Ẹ wo, a ni emwi dẹ i rhie ruẹ. Wa ru o. Ẹ wo, wa sẹ egbe na. Wẹ wa ru o dia. Lahọ, a miẹn ọmọ na kpe ovbi iye. Vbe ọ khan mwẹ? U mwẹ emwi ẹ. Ẹ dọlegbe ghi sunu. I gha sẹ, a vbe do lọ sọ na. Ẹ o, la. Mọ ẹ. Ọna. Khin gba ghe gbe. Ẹ i mọ lele uwẹ ya mu yo. Ebo iwo dia na, ebo na. Une sunu, I ma wẹ kpọ idẹdẹrẹ. I ma ẹvbo si na. Oh, ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Wa ghi ku vbe ni. Vbene mẹ ru wẹ sẹ. Ẹ wa hia. Vbene a hia ne ovbi yọ, ya. Da wo, da wo. Wa i wọ na hẹ. Ah, uwẹ wẹ ne mẹ vbe gha viẹ. Da. Da wo. Da wo. Gbagbe, ya wẹ. Hello? Grace? Mẹ rre iba owẹ. Ẹn, do kiro kọ, I rre emwa. Kọ wẹ sẹ. De ne u gualọ khian owa mwẹ? I nọ wẹ, de ne u gualọ khian? I ma khama wẹ ne u gbe la owa na, mẹ ma wọn ne uwẹ a? Ọ i call mwẹ wẹ irẹn vbe iba owa wẹ, wẹ ne wẹ ghe vbene ọ ya ta ẹre phone, la owa, gu mwẹ bẹghe iyeke wẹ, la, la, la. Grace, la ọ, kpurhu kotọ, ọkhọ, ọkhọ, I ma gbague a? Grace, la owa. U mwẹ vbe stay ye emwa nẹ ke ya gualọ apartment obọ nẹ. E chief rọ mwẹ ye kua. Iye mwẹ ne ọ rrọọ, ọnii wa kpe mwẹ ye ọmọ rre. Wẹ ne vbe gbe vbe a wọn vbe orhiọn wẹ mẹ vbe mwẹ ye, mẹ vbe mwẹ ọmwa na, yọn ye vbe ebi mẹ. Ẹ i ghi oghe Osagie ne ọ rrọọ a ta. Osagie khu mwẹ ye owa ẹre. Grace, ọ ma da mwẹ. Osagie na vbe ya mu kue. Grace, la. La. Uwẹ ti stay ye emwa. Uwẹ ti stay ye emwa, rhunmwuda wẹ, I ya wa mwẹ. Emwa na vbe stay yi. Uwẹ ti stay ye emwa na. I ya wa mwẹ a do vba wẹ emwa na. A wa mwẹ na do vba wẹ. Ẹ ghi take it lightly with me. Please, leave. I say leave. Gu mwẹ bẹghe iyeke wẹ. Ẹ gua. Give water. La khian, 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 khian. Ẹ do khu mwẹ vbe ọdọ. Ọdọ ni ye gbe ọvbokhan mwẹ. A khian, khian, khian. Khian, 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 khian. Gba, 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 gba. A khian. Khian u. Ẹ do khu mwẹ vbe ọdọ. Gbe ọdọ ni, ọdọ ni ye gbe ọvbokhan la. Rhie ẹghẹ mẹ. U do khu mwẹ vbọ. A gua. Ẹghẹ na khama unu wọn do bọ wẹ. Wẹ ọghẹ. E boss wẹ wa lele. Ghẹ, e boss mẹ ya wẹ khian vbe nẹ. La rhie ẹghẹ mẹ, rhie ẹghẹ mẹ. Ẹ o, a gua. I ya wẹ na do ba wẹ na. Egbe ẹrọ ẹ. Abu ọdọ ẹghẹ ne u rhie. A khian. Ya. sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne u do na, ne a na miẹn vbe uwu ọtiti. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ọmọ na bu ẹre.